פיין. אונז הייבן מיר אן מיט שם מסכת סנהדרין. אונז האבן נאכנישט אינגאנצן געענדיגט בבא בתרא, מ'האט נאך א עמוד, מיט שם hopefully מ'וועט לערנען די עמוד ביי די סיום. איז יעצט גיימיר אנהייבן מסכת סנהדרין. so די so מ'האט אנגעהויבן סדר נזיקין מיט מסכת נזיקין, מסכת נזיקין איז דרייסיג פרקים צוטיילט אין דריי, בבא קמא בבא מציעא בבא בתרא, און יעצט נאכדעם וואס מ'האט גערעדט פון אלע הלכות דארף מען רעדן פון די judicial system ווי אזוי ס'ארבעט. so יעצט אז אונז ווייס מיר וויפיל מ'צאלט ווען איינער גנב'עט אדער ווען איינער שעכט א אקס אדער ווען נזק צער ריפוי שבת בושת, וועלכע דין תורה וועלכע שטר איז א גוטע שטר א פסול'ע שטר, מ'קען גובה זיין משעבודים לקיחות, די אלע דינים וואס מ'האט געלערנט אין די לעצטע פערצן חדשים בעצם. יעצט איז meaning אונז האמיר בעיקר געלערנט פרשת משפטים, פרשת כי תצא, יעצט גייען מיר לערנען פרשת שופטים. פרשת שופטים איז די judicial system, וואס איז א קאורט, וועלכע קאורט האט jurisdiction פאר דין תורה, וואס איז גוטע עדות, וואס איז גוטע דיינים, און אזוי ווייטער. די הלכות pertaining צו וועלכע בית דין, צו דיינים און עדים און אזוי ווייטער. פיין. און וואס די עונשים וואס בית דין דארף אויספירן, מ'גייט נישט אריין אביסל אין עונשים, דאס וועל מיר זען. איז די משנה דא, וואס די עולם זעט, איז ביז עמוד ב'. בעצם גאנץ פרק א' פון מסכת סנהדרין, איז לערנט מען אלע משניות אויף איינמאל. so לאמיר זען. לאמיר גיין. so אונז גיימיר לערנען היינט אסאך משניות, און מיט אסאך משניות קומט אסאך סוגיות. ווייל יעצט basically גייט קומען א blueprint אויף אין general, so I mean, מ'דארף מאכן א שטיקל הקדמה. ס'איז דא אפאר מיני בתי דינים. ס'איז דא א בית דין וואס לאמיר דאס רופן א נארמאלע local בית דין, וואס דאס איז א בית דין פון דריי דיינים. נאכדעם איז דא א בית דין פון 23 דיינים, וואס דאס הייסט א סנהדרין קטנה. און נאכדעם איז דא א בית דין וואס הייסט א סנהדרין גדולה, וואס דאס איז די Supreme Court. so, so, איז אזוי. צו זיין א דיין איז נישט ווי היינט, היינט צו זיין א דיין איז דארף מען קענען חושן משפט, מען זאל דארפן קענען חושן משפט, אבער ס'איז נישט דא קיין עקסטערע סמכות וואס א דיין האט וואס א plain ער מענטש האט נישט. אין אנדערע ווערטער אויב איינער קען חושן משפט איז ער א דיין, by default, עס איז פארשטייט זיך איז נאר ער קען נישט צווינגען מענטשן צו קומען צו דיני תורה צו אים, אבער נידער קען א בית דין. יעצט דאס איז מענטשן זאכן וואס מען גייט לערנען, איז אזוי, די צייטן פון משה רבינו ביז. ערגעץ אין אנהייב תקופת האמוראים, נישט אנהייב, אינמיטן תקופת האמוראים אין ארץ ישראל, איז געווען א זאך וואס הייסט סמיכה. ס'קען זיין ס'איז געווען אסאך לענגער פון דעם, אבער קיינער האט נישט געוואוסט דערפון. כמובן די ישיבות אין בבל האבן נישט נישט געוואוסט דערפון און זיי האבן נישט אנערקענט אין דעם. אבער דאס איז געהייסן סמיכה. סמיכה מיינט אז א רבי וואס האט געזען א תלמיד וואס איז ראוי, ראוי מיינט ער האט געדארפט זיין ער האט געדארפט זיין אין א מורד, ער האט געדארפט קענען א געוואלד מיט תורה, ער האט געדארפט זיין א געוואלדיגע קלוגע מענטש, ער האט געדארפט האבן physical מעלות, משפחה'דיגע מעלות, ער האט געדארפט האבן אלע מינים, ער האט געדארפט זיין ממש די cream of the crop, ווען א רבי האט געזען אז זיין תלמיד איז worthy, האט ער אים געגעבן סמיכה. ס'איז דא ריזיגע גרויסע אמוראים וואס אונז קען מיר וואס האבן נישט געהאט קיין סמיכה, איז די גמרא זאגט ווייל ס'האט זיך נישט געמאכט, ס'איז נישט דאס, ס'איז געווען, ס'איז געווען א מורא'דיגע מעמד באקומען סמיכה. באקומען סמיכה האט געמיינט אז דו ביסט officially part פון די chain פון די מנחילי התורה פון משה רבינו ביז דיך און ממילא דו האסט די mandate וואס משה רבינו האט געהאט, די כח וואס משה רבינו האט צו פסק'נען, ווען ער זאגט חייב ווען ער זאגט פטור, איז נישט פשט מיין opinion איז אז ס'איז חייב, ס'איז מיין legal right, ס'איז די די תורה זאגט אז אויב איך זאג אז ס'איז חייב אדער פטור איז ביסטו יעצט געווארן חייב. יעצט קען זיין ער מאכט א mistake וואס מ'טוט דאס דאס האבן מיר אויך געזען אין מסכת סנהדרין ס'איז אלץ אין אונזער סוגיות. וואס געשעט ווען א בית דין מאכט א mistake? וואס געשעט ווען מ'קען prove ן א בית דין האט געמאכט א mistake? ווער איז חייב צו צאלן פאר דעם? וועלכע מין mistake? פיין, על כל פנים דאס זענען זאכן וואס מ'וועט רעדן און מ'וועט אנקומען. אבער די נקודה פון א סמוך, פון איינער וואס האט סמיכה. איז אז ער איז באמת, ער האט באמת authority. איינער וואס האט נישט סמיכה האט נישט קיין authority. איי ווי קען יעדער בית דין היינט פסק'ענען? לאמיר זעהן. דאס איז אויך זאכן וואס מ'גייט רעדן וועגן. פיין. על כל פנים, ווען מ'רעדט דא פון דיינים רעדט מען פון דיינים סמיכים. דיינים סמיכים, סמיכה קען נאר איבערגיין אין ארץ ישראל. עס קען נאר איבערגיין פון איינער וואס האט שוין סמיכה. נישט דא קיין סמיכה אין בבל. וועגן דעם אלע אמוראים און דאס האבן אונז גערעדט, אז די חילוק צווישן איינער וואס הייסט רבי און איינער וואס הייסט רב, בדרך כלל איז נישט אזוי. איז די rule number one איז, איינער וואס האט סמיכה הייסט רבי, איינער וואס האט נישט סמיכה הייסט רב, אדער הייסט נישט גארנישט. יעצט, וועגן דעם, יעדער איינער וואס הייסט רבי איז אמאל געווען אין ארץ ישראל. אדער האט ער געבוירן און געלעבט א גאנץ לעבן אין ארץ ישראל, אדער האט ער געלערנט אין ארץ ישראל און נאכדעם געמופט קיין בבל. בדרך כלל רבי און רב איז א סימן פון בבלים און ארץ ישראלים, ווייל איינער וואס וואוינט אין בבל קען נישט האבן האט נישט געקענט באקומען זיין סמיכה אין בבל ווייל אין בבל טאר מען נישט געבן קיין סמיכה, מ'קען נאר געבן סמיכה אין ארץ ישראל, so וועגן דעם די אלע אמוראים אין בבל, למשל ווען דו זעסט רב יהודה און רבי יהודה וויאזוי ווייסטו ווער איז וואס, איז עסטו וויסן אז רב יהודה איז אן אמורא וואס איז געווען א תלמיד פון רב און שמואל וואס האט געוואוינט אין בבל, און I'm sure רב יהודה ווען ער וואלט געוואוינט אין ארץ ישראל און ווען ער וואלט געווען א תלמיד פון רבי יוחנן אזוי ווי יענע זיין דור אין ארץ ישראל זענען אלע תלמידים פון רבי יוחנן וואלט ער געהאט סמיכה און ער וואלט געהייסן רבי יהודה וואלט געווען זייער confusing ווען דעמאלטס געווען צוויי רבי יהודה'ס ס'איז okay ווייל ס'איז שוין דא צוויי רבי יהודה'ס in any case איז דא רבי יהודה די תנא וואס וואוינט אין ארץ ישראל תנאים וואוינען אלע אין ארץ ישראל איז ער ער האט סמיכה וועגן דעם הייסט רבי יהודה מיט א רבי מיט א יוד און נאכדעם איז דא אה געוואלדיג איז פיין איז דאס איז סמיכה. seven o'clock sharp. אבער מ'איז נאכנישט אריינגעגאנגען אין די box, מ'איז נאכנישט אריין, אה. מ'איז נאכנישט אריין אין די box. על כל פנים, איז דאס איז די נקודה פון סמיכה, דאס איז די נקודה, פיין, יעצט איז דא אפאר מיני בתי דינים, ס'איז דא אפאר מיני courts, ס'איז דא איין בית דין וואס דאס איז א בית דין של שלושה, נאכדעם איז דא א בית דין של שבעים של עשרים ושלושה, א בית דין של עשרים ושלושה איז די שטאט'ס בית דין, דאס איז יעדע שטאט קומט מיט א סנהדרין, ס'איז א מצוה פאר כלל ישראל אוועקצושטעלן א סנהדרין, שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך, און נאכדעם איז דא די סנהדרין גדולה וואס דאס איז אין די לשכת הגזית, דאס איז די supreme court פון כלל ישראל, ער האט 71 דיינים. און לאמיר זען די משנה, אזוי גייט מען מברר זיין, so די משנה'ס דזשאב איז, אדער די משניות איז צו זאגן וועלכע דין תורה דארף א בית דין, איז גענוג א בית דין פון שלושה, נישט דא אזא זאך א יחיד זאל פסק'נען, מען גייט זען אם ירצה השם די גמרא וועגן דעם, ווען א יחיד האט רעכט צו פסק'נען ווען נישט, איז איז דא א בית דין של עשרים ושלושה, I'm sorry, וועלכע דין תורה גייט צו א בית דין פון שלושה, פון עשרים ושלושה און אזוי ווייטער. איז אזוי, דיני ממונות בשלושה. דיני ממונות איז מיט דריי דיינים, גזילות וחבלות בשלושה, גזילות איז ווען א דין תורה אז איינער גע'גנב'ט פון א צווייטן געלט, אדער איינער האט יענעמ'ס פקדון און האט עס אים נישט צוריק געגעבן, חבלות מיינט ווען איינער האט אנגעזעצט א צווייטן די ביינער דארף צאלן נזק צו ריפוי שבת בושת, דאס איז אויך בשלושה, נזק וחצי נזק איז בעצם חבלות איז נזק און חצי נזק, אויך די גמרא גייט מארגן פרעגן די שאלה, און נזק וחצי נזק איז אויך א בהמה וואס שטויסט א מענטש, יא שור תם, א בהמה וואס שטויסט א מענטש צאלט חצי נזק, א שור המועד איז נזק שלם, תשלומי כפל איז א גנב צאלט כפל, תשלומי ד' וה' איז ווען איינער גנב'עט איז איינער גנב'עט א א אקס צאלט ער פאר דעם כפל, איינער גנב'עט א אקס און ער שעכט די אקס אדער ער פארקויפט די אקס איז דעמאלטס צאלט ער פינף מאל, נישט פיר נישט צוויי מאל פינף מאל, אויב ס'איז א שעפעס איז עס פיר מאל, על כל פנים איז דאס איז ד' וה' דאס אלץ בשלושה, האונס והמפתה והמוציא שם רע בשלושה, דברי מאיר, ס'איז יעצט א אונס איז איינער וואס איז מאנס א מיידעלע, א בתולה, א מפתה איז איינער וואס איז מפתה א בתולה. יעצט, א אונס און א מפתה צאלן א קנס. יעצט ווען איינער נעמט דין תורה א צווייטן און זאגט יענער האט מאנס און מפתה געווען מיין טאכטער, נעמט ער אים צו א בית דין פון שלושה. א מוציא שם רע איז א אנדערע פרשה, א מוציא שם רע איז איינער וואס איז געווען א ארוסה, אונז אלע ווייסן א ארוסה איז א פרוי וואס האט מקבל געווען קידושין, א מיידל אין די case, א נערה, בתולה, וואס האט מקבל געווען קידושין, און זי האט נאכדעם א יאר שפעטער ווען ער האט חתונה מיט איר זאגט ער אז לא מצאתי לבתך בתולים, און עס איז בהנחה אז ביי די שידוך ביי די אירוסין איז יא געווען א בתולה, איז אויב אזוי ערגעץ אינמיטן די יאר האט זי געטון מעשים אשר לא יעשו און וועגן דעם דארף מען איר הרג'נען ווייל זי איז געווען א אשת איש. so ער טענה'ט לא מצאתי לבתך בתולים, די טאטע זאגט אז ס'איז יא דא, בקיצור, whatever איז ס'איז דא דא א דין תורה. איז אזוי, אויב איז ער wrong און ער האט איר סתם געווען א מוציא שם רע, איז דעמאלטס דארף ער צאלן געלט. און די דין תורה, צו ער האט סתם געווען א מוציא שם רע אדער נישט, די דין תורה איז בשלושה, דברי מאי וחכמים אומרים מוציא שם רע בעשרים ושלושה מפני שיש בו דיני נפשות. אז עס אז וואס איז אויב ער איז יא גערעכט? אויב ער איז יא גערעכט איז דא דא א דין תורה נישט פון דיני ממונות, איז דא א דין תורה פון דיני נפשות. און דיני נפשות גייען מיר דאך באלד זעהן דארף א בית דין פון עשרים ושלושה, איז אויב דיני נפשות איז בעשרים ושלושה און א מוציא שם רע'ס דין תורה האט אין זיך אויכעט א דין תורה פון דיני נפשות, ווייל אויב איז ער גערעכט אז דעם נערה האט טאקע מזנה געווען איז דעמאלטס דארף מען איר הרג'נען, איז אויב אזוי די גאנצע דין תורה אפילו די ממונות שבו גייט אויכעט גיין צו א בית דין פון עשרים ושלושה. מכות בשלושה. ס'איז מלקות. מלקות איז אויב איינער איז עובר אן עבירה וואס מ'איז חייב על זדונו כרת, איז מען חייב על שגגתו, I'm sorry, אויב מ'איז, אויב מ'איז, איינער וואס איז, איינער וואס איז עובר אן עבירה וואס איז מיט לערנען מסכת מכות, עס דארף זיין א, עס דארף זיין שיש בו מעשה, עס דארף זיין א אופן ווי לאמיר זאגן מ'קען נישט צוריק צאלן, מ'קען עס נישט פיקסן, די איז אויף דעם איז מען חייב מכות, איז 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 למד מען באקומט ארבעה יכנו, יא? איז דאס איז די מכות דאס איז בשלושה משום רבי ישמעאל אמרו בעשרים ושלושה אז דאס איז א שטיקל דיני נפשות אז מען שלאגט א מענטש און דאס דארף 23 עיבור החודש בשלושה עיבור השנה בשלושה דברי מאיר so אונז ווייסן מיר אז דא איז א עיבור יאר. נו שייכות. די עיבור השנה איז אז מען מאכט א עיבור יאר, און עיבור החודש איז ווען, יעצט אזוי, ווי גרויס איז א חודש? איין איינמאל מען דארף נאר האבן א שמועס, איך בין זיכער אז אז בקיצור, מען דארף אמאל האבן א לאנגע שמועס וועגן די מחלוקת פון בן מאיר און רב סעדיה גאון וועגן וואס זיי האבן געהאט דארט מיט די מיט ראש השנה, על כל פנים עיבור החודש, א חודש א meaning א lunar month איז כ"ט י"ב תשצ"ג, דאס איז twenty nine days twelve hours און 793 חלקים, אזוי גרויס איז א חודש. so וועגן דעם אויב דו גייסט וועלן מאכן א יאר וואס האט גאנצע טעג, גייסטו דארפן מאכן געוויסע חדשים וואס האבן 29 טעג, געוויסע חדשים וואס האבן 30 טעג, יא, ווייל א חודש איז twenty nine and half days. so דו גייסט דארפן מאכן פארשידענע אזוי און פארשידענע אזוי, וועגן דעם איז דא א חודש איז מלא און א חודש איז חסר. אין אנדערע ווערטער איז דא א חודש וואס האט 30 טעג, א חודש וואס האט 29 טעג. איז בית דין דארף פסק'נען וועלכע איז וואס, און וועגן די די דאס אוועקשטעלן, דאס הייסט עיבור החודש, און דאס דארף דריי דיינים, עיבור השנה איז צוצולייגן נאך א חודש, אז זאל זיין spring, פסח זאל אייביג זיין א spring, דארף מען יעדע פאר יאר צולייגן א עיבור יאר, און דאס איז אויך בשלושה. רבי שמעון בן גמליאל אומר בשלושה מתחילין, מען הייבט אן מיט דריי, בחמישה נושאין ונותן, און מען טוט אדורך די case מיט פינף, וגומרין בשבעה, און מען ענדיגט מיט זיבן, so ultimately א עיבור השנה דארף זיין מיט זיבן, ואם גמרו בג' מעוברת, און אויב זיי האבן געענדיגט מיט דריי איז מעוברת. סמיכת זקנים, יעצט, סמיכת זקנים איז פשוט אויף מאיר איז דא, דאס איז די ultimate, מען גייט נישט אריין אין דעם יעצט. אבער איז אזוי, ערשט אזוי, לויט רש"י איז עס straight forward. לויט רש"י מיינט עס אז אויב סנהדרין האט געמאכט א mistake, און גאנץ כלל ישראל וועגן דעם האט לאמיר זאגן ער האט געגעסן חלב, און סנהדרין האט געמאכט א mistake, איז אנשטאטס יעדער מענטש זאל ברענגען א קרבן חטאת, איז בית דין ברענגט בשליחות פון כלל ישראל איין גרויסע קרבן, א אקס, נארמאל א חטאת איז א ציגעלע, דא דא ברענגט מען א אקס. און בית דין. Theoretically. בית דין. בית דין דארף זיך סומך זיין אויף די פאר. דאס איז סמיכת זקנים, און דאס איז גענוג דריי דיינים. דער רמב"ם אבער, פירוש המשניות, ווארפט דא א bombshell, און ער זאגט אז אין א תקופה וואס איז נישטא קיין סמיכה, קען כלל ישראל צוריקברענגען סמיכה דורך דעם וואס וואס זיי זענען אלע חכמי הדור קומען זיך צאם און מ'איז מסמיך. מ'איז מסמיך אפאר דריי מענטשן, און דאס איז בשלושה. אדער מ'איז מסמיך איינער יעדע מאל סמיכות זקנים איז בשלושה. דארף קוקן נאכאמאל משניות, כ'האב פארגעסן. על כל פנים, דאס איז סמיכות זקנים, און עס איז געווען א גרויסע controversy אין די דור פון די בית יוסף, מהר"י בי רב, די בית יוסף האט געוואלט צוריק ברענגען סמיכה, די מהר"י בי רב, די רבי פון די בית יוסף, האט געוואלט צוריק ברענגען סמיכה, און ער האט מסמיך געווען דער רלב"ח, וואס איז געווען רב אין מצרים, ער האט מסמיך געווען אפאר, אבער ער האט מסמיך געווען דער רלב"ח וואס איז געווען רב אין מצרים, און דער רלב"ח didn't take it, ער האט נישט געהאלטן פון די גאנצע סמיכה, און ער האט געשריבן זייער זייער א שארפע קונטרס א תשובה צוריק צו די מהר"י בי רב, און went back and forth back and forth back and forth, very not pretty, און ultimately ס'איז גארנישט, עס איז צופאלן די גאנצע זאך. דאס איז יענע סמיכות זקנים. על כל פנים, עריפת עגלה בשלושה. עגלה עריפה וואס מען מאכט אז מען קומט זיך צאם און מען chop ט אפ די קאפ פון די די calf און די פלאץ וואס מען ווייסט שוין איינער איז געשטארבן, דאס איז בשלושה דברי רבי שמעון רבי יהודה אומר בחמשה. החליצה והמיאונין בשלושה. okay, דאס איז חליצה ווייסט יעדער וואס ס'איז. מיאון איז ווען א יתומה, אירע ברידערס מאכן איר חתונה, און ווען זי ווערט א גדולה האט זי א option פון אפזאגן די זאך. דאס איז דריי דיינים. נטע רבעי ומעשר שני שאין דמים וידויים בשלושה. so דא גייט מען אביסל אוועק פון ביז יעצט האט מען גערעדט פארשידענע, ערשט האט מען גערעדט פון דיני תורה, נאכדעם איז דא געוויסע ceremonies, אזוי ווי legal ceremonies, אזוי ווי חליצה, מיאון, עגלה ערופה, זיי זענען מער ceremonial, דאס איז אויכעט בשלושה אין געוויסע cases בחמשה אפשר, יעצט אזוי, נטע רבעי ומעשר שני שאין דמים וידויים איז זאכן וואס האבן א דין הקדש, בעצם זיי האבן א קדושה, מעשר שני די פירות וואס דו ביסט מפריש מעשר שני האט קדושה, און ווען דו ווילסט עס אויסלייזן, דו ווילסט נישט ברענגען קיין שלמים דו ווילסט אויסלייזן אויף געלט, און דו ווייסט נישט וויפיל יענץ איז ווערט, איז דעמאלטס איז דא געוויסע cases וואס מ'דארף גיין צו א בית דין, אז בית דין זאל אפשאצן וויפיל ס'איז ווערט און און עס מחלל זיין. דאס איז מעשר שני נטע רבעי איז ענדליך. נטע רבעי איז יעדע נאך ערלה די פערדע יאר האט עס א געוויסע קדושה און דאס איז אזוי ווי מעשר שני. הקדשות, מ'לייזט אויס עפעס פון הקדש איז בשלושה, meaning מ'קען נישט סתם אזוי אויסלייזן עפעס פון הקדש, עפעס איז הקדש זאגן אז ס'ווערט טויזנט דאלער איך געב הקדש טויזנט דאלער, מ'דארף עס אפשאצן, די אפשאצן איז דורך שלושה. הערכין והמטלטלין בשלושה, הערכין I'm sorry, הערכין המטלטלין בשלושה, איינער וואס זאגט די ווערט פון יענע זאך, איך וועל געבן פאר הקדש די ווערט פון יענע זאך, דעמאלטס ווער establish ט די ווערט פון יענע זאך בשלושה. אבער רבי יהודה אומר, אחד מהם כהן, איינער פון די דריי דארף זיין א כהן. והקרקעות, און ערכין פון קרקעות, דאס מיינט אז ס'מיינט אז מ'לייזט אויס א קרקע וואס איז הקדש, ס'איז דא א קרקע וואס איז הקדש און מ'וויל עס אויסלייזן, איז ווער שאצט אפ וויפיל די קרקע איז ווערט, דארף זיין ניין מענטשן און איינער פון זיי דארף זיין א כהן. okay, והקרקעות תשעה וכהן ואדם כיוצא בהם. און און די ערכין פון א אדם, meaning א מענטש זאגט ערכי עלי, אדער איך וועל געבן די, איך וועל געבן פאר הקדש די amount וויפיל שלומי פישער איז ווערט. so, דארף מען שאצן וויפיל ער איז ווערט, וויפיל איז ער ווערט? וועגן דעם דארף מען האבן ניין, דארף מען האבן צען מענטשן, איינער פון די צען דארף זיין א כהן. פיין. לסיכום so far, האט מען גערעדט, רוב זאכן וואס אונז האבן גערעדט ביז יעצט איז דריי גענוג. וואס זענען זיי? דיני ממונות, און אין דיני ממונות איז דא אסאך מיני דיני ממונות, right? ס'איז דא גזילות וחבלות, ס'איז דא נזק צער ריפוי שבת בושת, ס'איז דא קנס, יא meaning ס'איז דא געוויסע קנסות. ס'איז נישט נאר ממון, ס'איז דא געוויסע קנסות, למשל, כפל איז א קנס, ד' וה' איז א קנס, אונס המפתה, די געלט וואס מ'דארף צאלן פאר די טאטע איז א קנס, די אלע געלט, סאו די סיי געלט וואס דו ביסט מיך מחיוב צו צאלן ווייל דו האסט גע'גנב'עט פון מיך, אדער גע'גזל'ט פון מיך, נאכדעם איז דא געלט וואס דו ביסט מחיוב צו צאלן, ווייל בית דין געבט א קנס אז אויב דו גנב'עסט צאלסטו מיך פינף בהמות, איז די ביידע זאכן דארפן א בית דין און די ביידע בתי דינים קענען זיין א פינף. נאכדעם איז דא ceremonial בתי דינים. די ceremonial בתי דינים איז אזוי ווי ביי עגלה ערופה, אזוי ווי ביי חליצה, מיאון, עיבור השנה, עיבור החודש, דאס איז ווייטער, רוב פון זיי איז גענוג אום דריי, געוויסע האבן געזען פינף אדער זיבן. יעצט האבן מיר געזען אלס בית דין דארף אפשאצן, דאס איז שוין appraisal, appraisal אמאל דארף מען אפשאצן, איינער האט מקדיש געווען עפעס וויפיל איז עס ווערט, so ס'ווענדט זיך אויב ס'איז מטלטלין, ס'ווענדט זיך אויב ס'איז קרקע, ס'ווענדט זיך אויב ס'איז א מענטש. דאס איז אלץ פארשידענע זאכן וואס מעשר שני, פירות, so די זאכן, געוויסע זאכן דארף זיין, דאס איז א גאנץ אנדערע מין בית דין, right? דאס איז נישט א בית דין פון וואס גייט דיך פסק'ענען, מיר technically קען זיין די זעלבע בית דין, אבער די, so דאס איז, אונז האבן געזען א ceremonial בית דין, אונז האבן געזען א litigation דיני ממונות, און נאכדעם איז דא appraisal, די פארשידענע זאכן וואס דארט איז דארף מען האבן א בית דין, איז דאס האבן מיר געזען ביז יעצט. יעצט גייט מען דיני נפשות בעשרים ושלושה. אה. so דיני נפשות איז קען מען שוין נישט טון ביי דריי דיינים, דאס דארף זיין 23 דיינים. so דיני נפשות בעשרים ושלושה, הרובע והנרבע בעשרים ושלושה. so נישט נאר א מענטש וואס מען הרג'עט דארף זיין 23 דיינים, ווען מען הרג'עט א בהמה למשל, ווען א מענטש זינדיגט מיט א בהמה, איז דעמאלטס הרג'עט מען די מענטש, איז אבער נישט נאר די מענטש הרג'עט מען אין א בית דין פון 23, די, again, ווען מען רעדט פון הרג'ענען א מענטש רעדט מען פון די review אין די case, אזוי ווי ביז יעצט, מען רעדט נישט נאר פון, מען רעדט פארשטייט זיך נישט נאר פון אויספירן די פסק, מען רעדט פון די גאנצע review אין די case, הערן ביידע זייטן, negotiating, cross examining די witnesses, קוקן די שטרות, די אלע זאכן וואס מען רעדט פון, וואס מען האט גערעדט פון במקום בציבור בבשר בנוגע די דיני ממונות. די אלע זאכן ווערט דורכגעפירט דורך די בית דין פון די דריי דיינים וואס אונז האבן געזען. איז יעצט דא ווייטער, בית דין דארף זען איינער געטון אן עבירה, איז לאמיר זאגן דא ווי דער מענטש האט געטון אן עבירה מיט א בהמה, איז דארף מען האבן עדים, עס דארף זיין עדים מיט התראה, מען דארף האבן פרטים אויף די מענטש, פרטים אויף די בהמה, מען דארף האבן התראה, מען דארף האבן טויזנט details, און דעמאלטס גייט מען הרג'נען די מענטש און די בהמה אויך אין בית דין, פארוואס זאל ס'דא א גזירת הכתוב אז זיי ביידע איז די מענטש אז גייט זיין בעשרים ושלושה מיר זעהן, אבער דאס אז דער רבי מיט די נרבע דארפן זיין בעשרים ושלושה שנאמר והרגת את האשה ואת הבהמה, meaning אויך די בהמה הרג'ט מען און מען מקיש די בהמה צו די פרוי אזוי ווי די פרוי איז א בית דין של עשרים ושלושה, אזוי אויך די בהמה דארף זיין א בית דין בעשרים ושלושה, ואומר ביי די אנדערע case פון א רביע ואת הבהמה תהרוגי. און מ'איז מקיש די בהמה צו די מענטש און ביידע דארפן זיין בעשרים ושלושה. שור הנסקל, א שור וואס האט געהארגעט א מענטש און וועגן דעם גייט מען אים הרג'נען איז בעשרים ושלושה, שנאמר, השור יסקל וגם בעליו יומת, כמיתת בעלים כך מיתת השור, אזוי ווי די בעלים הרג'ט מען אין א בית דין פון עשרים ושלושה אזוי אויך די שור גייט מען הרג'נען בית דין פון עשרים ושלושה. הזאב, יעדער ווייסט וואס א זאב איז, א ארי' ווייסט יעדער, א דוב ווייסט יעדער, א נמר האף איך אז יעדער ווייסט, אין עברית נוצן אסאך מענטשן א נמר אלס א tiger און ס'איז א גרויסע טעות, א נמר איז א leopard, הברדלס ווייסט קיינער נישט וואס ס'מיינט, די רמב"ם זאגט ס'מיינט א hyena. הנחש ווייסט יעדער וואס ס'איז, וואס זיי האבן געהארגעט א מענטש, מיתתן בעשרים ושלושה. so any פון די חיות וואס האבן געהארגעט א מענטש איז מיתתן בעשרים ושלושה, רבי אליעזר אומר, כל הקודם להורגן זכה, אז מ'דארף נישט קיין גאנצע due process, האסט געזען א א א א ארי וואס איז וואס impose ט א danger פאר town, נעם ארויס דיין AR 15 און הרגע עס, האסט געטון א public service און עס דארף בכלל נישט קיין בית דין. רבי עקיבא אומר מיתתן בעשרים ושלושה, ניין ער האלט עס דארף יא עשרים ושלושה, איי רבי עקיבא היינו תנא קמא וועגן דעם איז דא א גמרא. זאגט די הייליגע משנה ווייטער. ניין, אויב ס'האט געהארגעט א מענטש. יא, יא יא. ס'קען זיין איינער האט א pet א א א א boa constrictor זיי הרג'נען זענען זיי הרג'נען? די גרויסע שלענג? כ'ווייס נישט. אבער אויב האט א cobra למשל אלס א pet איז איז די הלכה איז אז מ'קען יא. ס'איז א מחלוקת אין די משנה. פיין, לאמיר זען. לאמיר זען די גמרא ווייטער, די משנה ווייטער. אין דנין, אה, so ביז יעצט האבן מיר געזען זאכן וואס דארפן א בית דין של עשרים ושלושה, דאס מיינט גיי צו דיין local capital, basically לכאורה וואס וואלט געווען איז אז ס'דא אזוי, ארץ ישראל צוטיילט אויף regions, יעדע region, יעדע שבט לאמיר זאגן אפילו, יעדע שבט האט א סנהדרין. די סנהדרין איז זייער supreme court. ס'איז אזוי ווי אין יעדע capital אין אמעריקא מיין איך, יעדע capital האט א supreme court. יא, ס'איז דא א supreme court פון ניו דזשערסי, right? כ'מיין אזוי, יא. ס'איז דא א supreme court. איז די supreme court איז, דאס איז די בית דין פון עשרים ושלושה. so מ'הרג'עט א מענטש נעמט מען אים נישט צו זיין local בית דין פון דריי דיינים דא. דאס איז נישט געמאכט פאר דעם. דא די local בית דין פון דריי דיינים גייט deal ן מיט אלע cases זיי קענען deal ן. אויב ס'איז דא דיני נפשות גייט מען צו, מ'דארף נישט גיין צו די supreme court United States פאר יעדע דאס, אבער מ'גייט צו די supreme court פון דיין שבט, וואו דארט איז דא א בית דין של עשרים ושלושה, זיי פסק'ענען דיני נפשות, no problem. נאכדעם איז דא זאכן, וואס? אה. איז נאכדעם גייט מען צו. די יעצט גייען מיר זעהן זאכן וואס דארפן ממש די Supreme Court, זיי דארפן די סנהדרין גדולה, דאס איז א בית דין נישט פון 23 פון 71, אין דנין לא את השבט ולא ולא את נביא שקר ולא כהן גדול אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. So א שבט, לאמיר זאגן אויב רוב שבט האט געדינט עבודה זרה, אדער אויב אדער א נביא שקר, אדער א כהן גדול, א נביא שקר איז נוגע פאר גאנץ כלל ישראל, basically זאכן וואס זענען נוגע פאר כלל ישראל דארף מען דן זיין אין א סנהדרין גדולה. יעצט א נביא וואס זאגט דא דבר השם איז אזא מענטש איז בעצם האט השלכות אויף פיין, על כל פנים די גמרא גייט אלעס ארויסלערנען פון פסוקים. איז א נביא שקר אדער א כהן גדול איז מען נאר דן אין א בית דין של שבעים ואחד. יא דאס איז א ריזיגע בית דין, שטעל דיך פאר א בית דין פון 71 דיינים. ס'איז א ריזיגע בית דין, זיי זענען געזעצן, די משנה גייט describe ן, נישט דא, אבער ווי זיי זענען געזעצן, חצי גורן עגילה, זענען געזעצן אין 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 לשכת הגזית, זענען געגאנגען צען גליות, זענען אוועקגעגאנגען אנדערע פלעצער. פיין. אין מוציאין למלחמת רשות אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. קען נאר ארויסגיין פאר מלחמת רשות, יעצט איז מלחמת מצוה קען מען ארויסגיין. מלחמת מצוה וואס? זענען נאך זענען ארויסגעגאנגען פון די בית המקדש זענען געווען זענען ארויס אין לשכת הגזית זענען געווען אין צען אנדערע שטעט זענען געווען אין אין אישה זענען געווען אין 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 פארשידענע stops וואו זיי זענען געווען ביי שורם אפשר כ'געדענק נישט אלע stops זענען געווען איז זיי זענען די זענען געגאנגען צען אנדערע פלעצער דער בית דין די סנהדרין איז געגאנגען. פיין. יעצט מלחמת רשות מיינט א מלחמה וואס כלל ישראל גייט ווייל מען דארף נאך territory, מען דארף taxes, מען דארף פארשידענע זאכן, מען רעדט נישט defensive wars למשל, איז זענען מלחמת מצוה לכאורה, איז נישט פון דעם רעדט מען, מען רעדט פון חיזבאללה לכאורה איז א מלחמת מצוה, חאמאס די אלע זאכן איז defensive wars מען רעדט נישט פון דעם, אבער למשל וואס זענען געגאנגען אין סיריע דאס קען זיין א שטיקל מלחמת רשות, און דאס דארף א בית דין של שבעים ואחד. אין מוסיפין על העיר, יעצט איז דא ירושלים האט א קדושה מער פון אלע שטעט אין ארץ ישראל, און וועגן דעם ירושלים, לאמיר זאגן מען מעג עסן מעשר שני אדער קרבנות קען מען עסן בכל העיר, יא מען קען עס עסן די גאנצע שטאט, איז יעצט ווי גרויס איז די שטאט, ווי ענדיגט זיך די שטאט, איז יעדער איינער ווייסט אז די שטאט בזמן בית המקדש איז נישט געווען די אלט שטאט וואס אונז האבן יעצט, איז דאס מען מאכט ברייט, איז מען קען מאכן די שטאט גרעסער, וויאזוי מאכט מען די שטאט גרעסער? איז על פי א בית דין פון שבעים ואחד, די עזרה קען מען מאכן גרעסער, אבער דאס איז נאר על פי בית דין של שבעים ואחד, אין עושין סנהדריות לשבטים אלא על פי בית דין של שבעים ואחד, צו אוועקצושטעלן א בית דין פון twenty three איז דאס קען מען נאר מאכן זיי זענען appointed, יעדע local Supreme Court, יעדע state level העכסטע קאורט, יעדע שבט'ס בית דין של עשרים ושלושה דארף זיין אוועקגעשטעלט דורך די בית דין של שבעים ואחד. So צו געבן די authority פאר בית דין של עשרים ושלושה אז זיי קענען דן זיין דיני נפשות און אלע זאכן וואס זיי קענען טון, דאס דארף קומען דורך א בית דין של שבעים ואחד. So די גרויסע בית דין, ער שטעלט אוועק די בית דין של עשרים ושלושה. אין עושין עיר הנידחת אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. מאכן א עיר הנידחת, דאס מיינט נעמען א גאנצע שטאט און אויסשעכטן א גאנצע שטאט ווייל זיי האבן געדינט עבודה זרה, אנשים נשים וטף, מיט אלע בהמות, מיט אלע זאכן, דאס איז נאר על פי בית דין של שבעים ואחד. און אגב, אז מען רעדט שוין פון עיר הנידחת, אין עושין עיר הנידחת בספר, מען מעג נישט מאכן א עיר הנידחת אויף די גרעניץ, ווייל דארט האב איך מורא ס'וועט זיין א חורבה פון א שטאט, וועלן די גוים קומען נענטער, איז דאס טאר מען נישט טון, ולא שלש, מ'קען נישט מאכן דריי ערי נידחת, אבל עושין אחת או שתיים, מ'קען מאכן צוויי, איינס אדער צוויי, סנהדרין גדולה, זאגט די משנה, היתה של שבעים ואחד, קטנה של עשרים ושלושה. יא. יעצט איז אזוי, סנהדרין גדולה איז געווען פון שבעים ואחד, קטנה של עשרים ושלושה. מנין לגדולה שהיא של שבעים ואחד? וויאזוי ווייסן אונז אז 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 די גרויסע בית דין אין כלל ישראל האט געהאט 71 דיינים שנאמר, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל משה על גביהם, די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, נעם דיך צאם זיבעציג זקנים און זיי גייען פירן כלל ישראל, און משה רבינו איז דאך נישט איינער פון די זיבעציג, משה רבינו איז העכער זיי, איז all together איז 71, רבי יהודה אומר שבעים. מען רעכנט נישט משה רבינו, משה רבינו איז נישט איינער פון די זקנים, און ממילא איז די אייבערשטער געזאגט זיבעציג, איז א בית דין של א סנהדרין גדולה של שבעים. מנין לקטנה שהיא של עשרים ושלושה, וויאזוי ווייסטו אז א קטנה איז. twenty three, שנאמר ושפטו העדה והצילו העדה, עדה שופטת ועדה מצילת הרי כאן עשרים. איז אזוי, ס'שטייט, מ'רעדט דארט פון, מ'רעדט דארט פון דיני נפשות, שטייט דארט אז ושפטו העדה, עס שטייט אויך דארט והצילו העדה. ושפטו העדה מיינט די עדה גייט judge ן, איז ס'משמע די עדה גייט מחייב זיין. נו והצילו העדה מיינט די עדה גייט ראטעווען. ס'איז וויפיל איז דא אין א עדה? וויפיל איז דא אין א עדה? מנין לעדה שהיא עשרה שנאמר עד מתי לעדה הזאת ביי די מרגלים יצאו יהושע וכלב. so א עדה איז צען מענטשן. וויאזוי ווייס איך ווייל די מרגלים רופט זיי די תורה עדה, און די מרגלים נעמען ארויס צוויי ווייל יהושע און כלב זענען נישט געווען פון די עדה הרעה הזאת, איז איז די מרגלים minus צוויי איז צען איז עדה איז צען, און האסט דא ושפטו העדה והצילו העדה ביי דין תורה דארט איז קומט אויס אז איז דא איין עדה וואס זאגט אז די מענטש איז חייב איז דא איין עדה וואס זאגט אז די מענטש איז פטור, איז אויב אזוי הרי כאן עשרים, איז אויב אזוי איז דא איז דא עשרים. ביי דיני נפשות זעה איך דא דף עשרים. נו, איז עשרים. ווי ווייסטו אז ס'דא נאך דריי? מנין להביא עוד שלושה. ממשמע שנאמר לא תהיה אחרי רבים לרעות. שומע אני שאין עמהם לטובה. אז מ'איז מכריע דין תורה based אויף רבים. אבער איך זעה דא אז מ'זאל נישט מכריע זיין לרעות based אויף א narrow majority. מ'דארף האבן מער פון א סינגל מענטש צו tip ן די דין תורה לרעות, לרעות מיינט צו הרג'נען א מענטש, איז נישט גענוג אויב לאמיר זאגן צען זאגן חייב און עלף, צען זאגן פטור און עלף זאגן חייב, קען מען נישט הרג'נען די מענטש, פארוואס? ווייל לא תהיה אחרי רבים לרעות, מען קען נישט נוצן די רבים פון איין מענטש לרעות, אבער לטובות קען מען יא. איז זעה איך אז ס'איז דא א majority וואס מ'קען נוצן פאר טובה, ס'איז דא א majority מ'קען נוצן פאר רע. ס'איז נישט די זעלבע majority. ממשמע שנאמר לא תהיה אחרי רבים לרעה שומע אני שאין עמהם לטובה. אם כן, למה נאמר אחרי רבים להטות? meaning, אויב ס'שטייט לא תהיה אחרי רבים לרעות, ווייס איך anyway אז נאר לרעות מעג מען נישט מכריע זיין ביי רוב. אבער ביי טוב, צו פטר'ן א מענטש לאמיר זאגן, קען מען יא מכריע זיין מיט רוב. איז אויב אזוי איז וואס דארף מען נאך א פסוק אחרי רבים להטות, איך ווייס שוין אחרי רבים להטות. זאגט די גמרא, זאגט די משנה, ניין. אונז צו לאזן וויסן, לא כהטעתך לטובה הטעתך לרעה, הטעתך לטובה צו פטר'ן א מענטש איז על פי אחד, הטעתך לרעה על פי שניים. ואין בית דין שקול ומוסיפים עליהם עוד אחד הרי כאן עשרים ושלושה. meaning אזוי, די core פון א בית דין איז צוואנציג, ווייל שטייט ושפטו העדה והצילו העדה, ווייס איך עס איז דא צוואנציג. יעצט, צוואנציג איז נישט קיין majority. א דין תורה קען מען דאך נאר פסק'נען מיט א majority. וואסערע majority? מינימום צוויי, ווייל לרעה צו הרג'נען א מענטש מוז זיין א majority פון צוויי און מער. meaning, so אויב ס'איז דא, לאמיר זאגן, צען מיט 11, צען מיט 11 קענסטו פטר'ן א מענטש, קענסט נישט מחייב זיין א מענטש. איז אויב אזוי קען נישט זיין אז דער בית דין איז נאר פון צען מיט 11. עס איז זאגן אז עס זיין twenty two, עס זיין twelve און ten, די פראבלעם איז דאס איז even. meaning, די פראבלעם פון האבן א even בית דין איז, וואס וועסטו טון אויב ס'איז נישט twelve און ten, וואס איז אויב ס'איז זיין eleven און eleven? eleven eleven ביסטו stuck, ווייל ווייטער וועסטו נישט וויסן וואס צו טון. מוז זיין twenty three, ס'מוז אייביג זיין א odd number, יעדע בית דין איז אייביג א odd number. וועגן דעם איז צוריקגיין אין די משנה און זען ס'דא בתי דינים פון דריי, פינף, זיבן, דו קענסט נישט, דו קענסט נישט האבן א even בית דין. ס'מוז אייביג זיין א odd number. וועגן דעם איז איז פארוואס האבן מיר געזען ושפטו העדה והצילו העדה איז צען און צען, יעצט כדי צו מכריע זיין ביי רעות דארפסטו האבן א majority פון צוויי, עס קען נישט זיין twenty two, מוז זיין twenty three. וכמה יהא בעיר ותריעו לסנהדרין, ווי גרויס דארף א שטאט זיין וואס זיי זאלן זיין גרויס גענוג צו אז זיי זאלן דארפן זייער אייגענע בית דין פון 23 דיינים? מאה ועשרים, 120 מענטשן, רבי נחמיה אומר מאתים ושלושים כנגד צרי עשרות, רבי נחמיה זאגט ס'דארף זיין at least צען מענטשן פאר יעדע דיין, און ממילא איז עס 23, two hundred thirty מענטשן. גייען מיר צוריק צו אונזער משנה. די משנה האט געזאגט אז דיני ממונות בשלושה, גזילות וחבלות בשלושה. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אדער גזילות וחבלות לאו דיני ממונות נינהו? וואס איז גזילות וחבלות אויב נישט דיני ממונות? זאגסט מיך דיני ממונות בשלושה, גזילות וחבלות בשלושה. וואס איז גזילות וחבלות? גזילות וחבלות איז דיני ממונות. זאגט די גמרא, אמר רבי אבהו, מאי קתני? ניין, די משנה איז זיך מסביר. מה הן דיני ממונות וואס דארף האבן בשלושה? גזילות וחבלות. אבל הודאות והלוואות לא. הודאות און הלוואות, again, אויב מען גייט צוריק גיין צו די דריי בבות, גזילות און חבלות איז מסכת בבא קמא. דאס מיינט, יענער האט מיך אנגעזעצט די ביינער, און. יענעמ'ס אקס אפשר האט מיך געשטויסן, דאס איז גזילות וחבלות, יענער האט גענומען פון מיך א פקדון און ער האט עס מיך נישט צוריק געגעבן, יענער האט גע'גנב'עט פון מיך, דאס איז גזילות וחבלות. מסכת בבא מציעא, לאמיר זאגן, גרויס חלקים אין מסכת בבא מציעא, נישט א מפקיד, א מפקיד איז גזילות, ווייל דארט רעדט מען פון פון א פקדון וואס מען געבט נישט צוריק, אבער אבער שנים אוחזין למשל, אדער מסכת בבא בתרא וואס אונז האבן געלערנט אסאך, דאס איז הודאות והלוואות, הודאות והלוואות איז basically loans, ער האט מיך פארבארגט אזויפיל געלט און ער האט מיך נישט צוריק געצאלט, דאס איז זייער אנדערש ווי, meaning יענער קען מיך זיין שולדיג די זעלבע הונדערט דאלער, די שאלה איז פארוואס איז ער מיך שולדיג הונדערט דאלער, איז ער שולדיג הונדערט דאלער ווייל ער האט געבארגט הונדערט דאלער, אדער איז ער שולדיג הונדערט דאלער ווייל ער האט גע'גנב'עט הונדערט דאלער, די די זאכן באלאנגען אין צוויי אנדערע בתי דינים. דיני ממונות בשלושה, וועלכע דיני ממונות בשלושה? גזילות וחבלות, אויב ער האט גע'גנב'עט, אדער ער האט מיך געשטויסן, אדער ער האט גענומען א פקדון און נישט צוריק געצאלט, דאס איז בשלושה. אבער הודאות והלוואות, הודאות והלוואות איז אנדערש. מיט וואס איז עס אנדערש? עמיר זען מארגן. אבער נישט פון דעם רעדט אונזער משנה. זאגט די גמרא, אטו גזילות וחבלות לאו דיני ממונות, נינהו, אמר רבי אבהו מאי קתני, מה הן דיני ממונות וואס דארף האבן שלושה, גזילות וחבלות, אבל הודאות והלוואות, הודאה meaning ווען יענער איז מודה, אדער יענער איז נישט מודה, יענער מודה יעצט איז ער שוין נישט מודה, און אין דיני ממונות והלוואות לא. וצריכא, אבער די משנה דארף עס אויסרעדן אין אזא funny וועג, פארוואס? דאי תנא דיני ממונות ווען ס'שטייט ווען נאר דיני ממונות הוה אמינא אפילו הודאות והלוואות דארף אויך שלושה וועגן דעם תנא גזילות וחבלות, ואי תנא נאר גזילות וחבלות עס שטייט נישט דיני ממונות ולא קתני דיני ממונות הוה אמינא הוא הדין אפילו הודאות והלוואות דארף אויך שלושה, והאי דקתני גזילות וחבלות משום דאיכא ג' דכתיבי בגזילות וחבלות כתיבי. meaning אזוי, פארוואס, די גמרא מוטשעט זיך, פארוואס דארף שטיין דיני ממונות בשלושה, גזילות וחבלות בשלושה? זאג, אויב דו, אויב דו זאגסט basically וואס דו זאגסט יעצט איז אז נאר גזילות וחבלות דארף שלושה און הודאות והלוואות נישט, איז זאג, הייב אן די משנה, גזילות וחבלות בשלושה. וואס זאגסטו דיני ממונות בשלושה, נאכדעם דארף מען דארף מען זאגן מה הן דיני ממונות זיי דארפן שלושה, גזילות וחבלות. זוך איך מוז, ווייל אויב דו זאגסט נאר דיני ממונות וואלסטו געמיינט אלע דיני ממונות across the board including גזילות, הודאות והלוואות. ניין, וועגן דעם דארף שטיין. גזילות וחבלות. איי עס זאגן נאר גזילות וחבלות נישט זאגן דיני ממונות, עס צו זאגן אז בעצם ווידער יעדער איינער דארף שלושה. פארוואס זאגסטו גזילות וחבלות? ווייל מ'וועט באלד זען אז די גילוי ווי ס'שטייט אין די פסוק אז מ'דארף האבן שלושה שטייט ביי גזילות וחבלות, נישט שטייט ביי פקדון. פארוואס? ווייל ס'שטייט דכתיב ונקרב גזילות דכתיב ונקרב בעל הבית אל האלהים, אה איז דעמאלטס וואס שטייט עס דארט ביי? ביי גניבה, ביי גניבה שטייט אז ביי טוען טענת גנב אז מען אז די בעל הבית נעמט נעמט די טוען טענת גנב אין דין תורה, ונקרב בעל הבית אלהים דאס איז א גניבה, און דארט שטייט אל אלהים, וואס איז אלהים? א בית דין, איז אויב אזוי דארט שטייט אין די פסוק חבלות און און דארט שטייט דריי מאל די פסוק אלהים, נעמט מען דריי דיינים, על כל פנים די זאכן קען מען זיין אביסל מער באריכות, אבער על כל פנים די גילוי ווי מען זעט אז מען דארף האבן דריי דיינים שטייט ביי גזילות, און חבלות זאגט די גמרא איז מסתבר ער האט די זעלבע דין ווי גזילות פארוואס מה לי חבל בגופו מה לי חבל בממונו, איז תנא מיין דין ממון איז גזילות וחבלות אבל דאס פארוואס לא. meaning אזוי, גזילות וחבלות גייען צוזאמען, meaning גזילות שטייט אין די פסוק, דארט איז די פסוק מגלה מען דארף האבן דריי דיינים, ווייל שטייט דריי מאל די ווארט אלהים אין די פרשה פון גזילות, יעצט חבלות, וואס מיינט חבלות? ווען איך האב אנגעזעצט א מענטש זאגט די גמרא אזוי ווי גזילות, פארוואס? מה לי חבל בגופו, מה לי חבל בממונו. יא, גזילות מיינט חבל בגופו, ווען איך האב געבארגט פון געלט פון דיך האב איך נישט חבל געווען בממונו, ס'איז איך האב באקומען justifiably דיין געלט און איך האב עס דיך נישט צוריק געגעבן, דאס איז איין זאך. ווען איך גיי און איך גנב'ע דיין געלט, דאס איז שוין א פרא, דאס איז א א א positive action וואס איך האב געטון אוועקצונעמען דיין געלט שלא ברשות, דאס איז חבל בממונו. איז אויב חבל בגופו דארף האבן דריי דיינים איז חבל בממונו דארף אויך האבן דריי דיינים, און וועגן דעם און וועגן דעם נאר גזילות וחבלות דארף האבן דריי דיינים און נישט הודאות והלוואות, אבער און און די משנה דארף עס אויסרעדן דווקא אויף אזא אופן אז מ'זאל נישט מאכן די mistake. איז אויב אזוי דיני ממונות בשלושה, וועלכע דיני ממונות? מה הן דיני ממונות דארף זיין בשלושה? גזילות וחבלות. וואס איז מיט הודאות והלוואות? הודאות והלוואות נישט. וואס הודאות והלוואות יא, גייט מען דארפן זעהן מארגן.